Mpamvu nokubwira uko hari ibanga wowe utari bwamenye muri fanatisme nokwigisha harya umupira w'amaguru. N'imyaka maze fanatisme ubunye ndiko ndababa, ndiko ndegereza igice. Nakubwiye ndiko ndakwigisha. Ni buke buke nzoza. Sawa. Nzoza. Hari ibintu we mutaramenya muri shampiyona iyo muri Ligue A. Yaba mu migwi yose, kuvuga ngo ni wewe wenyene, imigwi yose hariho akarangamutima Musongati kibasumbya. Flambeau du Centre na Musongati, ni ku ntsinzi ya Musongati ku gitsindo 1-0 bwa Flambeau du Centre. Wewe nk'umukunzi wa Musongati, mbega runo rukino wagwakiriye gute? Kera runo rukino uko bisanzwe bizwi, Flambeau du Centre n'abana ba Musongati kuva mu ntango kugera hejuru. Kera navuye muhira ndabizi yuko Flambeau ndayiryamika kabisa nayo dogo. Nk'umufana wa Flambeau du Centre, je urukino ko narubonye musanzwe rwari ruryoshe. Hanyuma nk'uko abantu benshi babimenyereye, bamwe bamwe mbwa si bose, amakosa araba, mugabo hariho abantu benshi batemera amakosa abaye yuko umu arbitre ayahana. Umusango ujya penalty yatanze, je ku bisanzwe sindayemera. Ivyo kidoga naho ngo arbitre ngo yabivye penalty, nta penalty yabivye. Mugihe bafise umukinyi apanika, ikosa ribaye nimwemera ko umucamanza wa nyuma ni arbitre. Sunny Stars. Gusa Flambeau ikintu bafise ni umunwa wonyene mu muji, ngo Musongati ngo amateka bagomba bayahindure. Ikintu kidahinduka n'ijambo ry'Imana ryonyene. Niyo uri pirase haza harimo ibindi bintu baca gufata ko ari pirase. Flambeau gitsinda Musongati ntiharagera, babanze batekereze. Ivyo kidoga naho ngo arbitre ngo yabivye penalty, nta penalty yabivye. Mugihe bafise umukinyi apanika, ikosa ribaye nimwemera ko umucamanza wa nyuma ni arbitre bari. Ko natwe twarose penalty ntiyayiduhaye, turabyumva. Hama rero abakintu bakakugira agashavu, kandi ibyo bishika, kandi ibyo birashika, kandi bibaho. Je naje vraiment nababaye, byambabaje. Jewe ku manota 3 birashimishije kuva hasi gushika hejuru, kuko jewe mu Flambeau nari ndabizi yuko idategeza gutsinda Musongati, ntiharagira ko baracara abana bacu. Nk'umufana wa Flambeau du Centre, uno munsi nizeye intsinzi vraiment, kandi 100%. Nk'uko vyama biba mu mupira, hariho gutsindwa, hariho kugabura, hariho no gutsinda. Vyashitse rero turatsinzwe, nta kundi, umuntu ateza kuvyagira uko nyene. Kandi agashavu ko ntikobura, agashavu kateza kwamaho niko vyagenze gutya. Kuko je Flambeau natse ndabizi aho itansinze muri aller, ngwaye malaria na typhoïde, ndi kumwe ndimo sérum ya malaria na typhoïde n'iy'amaraso, ubu so yari kuntsinda. Ubu nakize malaria nka typhoïde, amaraso akwiye. Ku munsi umukinyi wanje umwe umwe yari yandika ibiro 5 vy'inyama, nawe nyamba babagaburira indagara nibiyaranje bagende batekane. N'umunsi mwaje muzanye agaseke gapfundikiye, abandi bavuga yuko n'umunsi mukuru wa Saint Valentin muza gutanga Saint Valentin. N'ibiganiro mwagiye muratanga, mwaravuze yuko uno munsi muza gutsinda. Mbega abafana bararyohewe, mubandanirizaho ibirori, mubyumva gute uno munsi? Twebwe abafana b'iwacu ba Musongati, ku ntsinzi y'aho bikuye ku mwasi Flambeau, ko je ndamwita ku mwasi, kuko guhera ejo babonye umuntu w'umufana wa Musongati aje ngaha bamufata ngo aje kubaroga. Ivyo bintazi vyabo twe muri Musongati navyo tugiva, navyo dufise. Flambeau nibifise. Twe dushyira imbere Imana yuko dutsinda, kandi twebwe abakinyi bacu ubu bafise uniforme yuko bagiye ngaha mu kibuga ari intsinzi gusa, atabindi. Uno munsi ni Saint Valentin. Uno munsi ni Saint Valentin, ibirori. Umufana wa muri kumwe ipfurize umufana muri kumwe umunsi mukuru wa Saint Valentin. Ku bisanzwe jingera no bivuga umupira w'amaguru ku mufana amaze kumenya fanatisme icyo ari cyo, kuko jewe Flambeau namaze kuyisumbya fanatisme, kuko jewe certificat y'ubufana ndayifise gusumbya barya ba Flambeau. Jewe kabisa fair play mutama. Yego, kuko umupira w'amaguru Ariko vyama bibiri. Umupira w'amaguru habamo ibintu bibiri: gutsindwa, gutsinda, kugabura. Iyo utsinzwe urihangana, ntuca wiyahura. Hari igihe utsindwa uno munsi aje nawe ugatsinda, uca wihangana. Usaba abafana ba Flambeau uno munsi? Ikintu nasaba abafana ba Flambeau uno munsi, ntibaze gutera umunwa mu muji ngo bavuge ibindi bindi, baze kamera ko batsinzwe. Nawe nawe wa Flambeau, niki usaba abafana? Ico ndamusaba, musanzwe Abasongati n'ababanyi, bamwe ni bakuru bacu, bane batoya bacu. Ivyo kuvuga ngo umunwa nawo ntiwobura sivyo, kuko imyaka tumaze mw'irigi nayo imyaka bamaze mw'irigi, mu bisanzwe natwe twagomba kwe kutwemera ko turakomeye. Ibisanzwe nta muntu yavuze ko Flambeau idakomeye. Flambeau irakomeye. None mugabo wewe jende ariko aratubaza kubw'abafana, kuko abafana ba Flambeau n'abafana ba Musongati mwe muracari hasi cyane kuri fanatisme, kuko nakubwiye naho twoja muri fanatisme ya Flambeau ijya Club Rumuri nta certificat y'ubufana bararonka. Mugabo Club jenga kugeza ku iyi saha no mu makungu, naho uhamagara Mali ugahamagara Gabo, barazi yuko abafana ba Musongati bafise akarangamutima wo kubona imigwi kanatsinda. Sunny Side.